Õhtul hetkel sel suval ringi mööda Eestimaad, et külastada selliseid väikelinnu, kuhu võib-olla ülearu tihti me ei satu. Täna oleme jõudnud Lääne-Virumaale Tammsallu, mis sai endale linnaõigused 26. oktoobril 1996. aastal. Selles väikeses linnakeses elab pisut üle 2000 elaniku. Mis ei ole ülearu palju, ei ole ka vähe. Siin on mõnus rahulik, ilus loodus. Hetkel on küll käimas remonttööd, aga ilmselt lisab see ainult linnale ilu juurde. Esimesed kirjalikud teated Tammsallu kohta pärinevad aastast 1512, mille esmakordselt mainiti Volter von Plettenbergile kuuluvat Rüütlimõisa Tammsallu olemasolu. Omal ajal kerkis mõisahoone ümber pisikene küla, kuid midagi enamat siit toona välja ei kasvanud. Mõisa peahoone paiknes just siin, kus täna asub kultuurimaja. Nagu te näete, on käimas renoveerimistööd ja muideks tegemist on kolmanda hoonega, sest kaks esimest on hävinud tules. Mistõttu 32 aastat oli Tammsallu üldse ilma igasuguse kultuuritegevusete. Kultuurikollet iseloomustab eelkõige avarus. 400 istekohta, 128 ruutmeetrit lavapinda. Need siia on oodatud kõik nii suuremad tantsugruppid kui ka väikesed teatrid. Kultuurimaja parki on maetud sõjas langenud ja terrorismi ohvrid. Äkki see ongi üks põhjustest, miks siin väidetavalt kummitab. Tammsallu arenemine on suuresti seotud siia 1876. aastal rajatud raudteega. Just jaama ümber tekis toonane pisike alevik ja raudtee andis tööd ja teenistust väga paljudele inimestele. Tänu sellele oli võimalik siia rajada lubjatööstus, mis oli aastakümneid Tammsallu üks suurimaid tööandjaid. Lubjatootmine lõpetati Tammsallus 1994. aastal. Maha jäänud tööstusmaastikule rajati huvitav vaatamisväärsus Tammsallu lubjapark. Siin on erinevad õpperajad ja muu hulgas on võimalik tutvuda erinevate lubjapõletusahjudega. Kui kriipi! No see ongi ringahi, kus me praegu oleme. Me oleme ahjus ja võitakse see varisema kakkab. Omaaegse moonamaja, mida rahvakeeli tuntakse ka kukkelossi nimel müüridele, on üles pandud paekivi töötlemise teemaline näitus. See on 24/7 avatud ja kõikidele tasuta. Marmor. Endise moonamaja kõrval alustati 2017. aastal Eesti Vabariik sadaauks tammepargi rajamist. Selle raames istutati Tammsallu 100 tamme, millest iga ühe ümber on raudbetoon sildadele süvistatud 100 Eesti vanasõna, iga ühel üks. Ega ilu ei sünni patta panna, sellepärast on Tammsallut kõigile näitama, ja tõgi ilust öeldud. Kellele tundub, et tal ühest päevaks Tammsallus jääb väheks, siis spordikompleksi hoones on võimalik ööbida. Tuba neljale maksab 40 eurot. Või kui sa näiteks ei plaani minna septembri alguses Lõuna-Eestisse rallile, siis tule siia, ainult et
oma toidu pead kaasa võtmisest kohvik on